sekolah minggu bersama di gereja. Tahun lalu kita merayakan, tapi masih sebagian saja datang ke gereja. Nah, tahun ini kabar baiknya adalah kita semua bisa merayakan Jumat Agung dan Paskah bersama di gereja. Yeay! Puji Tuhan! Wah, senang sekali bisa bertemu dengan teman-teman semua dan merayakan bersama di gereja kita. Selain beribadah, kita juga akan ada penampilan drama, paduan suara, dan apalagi ya? Ada yang tahu? Betul sekali teman-teman, kita juga akan ada acara cari telur. Ayo, siapa yang sudah rindu juga untuk cari telur Paskah? Yuk kita persiapkan diri kita untuk menyambut hari besar Jumat Agung dan Paskah yang akan diadakan pada sampai jumpa di acara Jumat Agung dan Paskah yang akan sampai jumpa di acara Shalom teman-teman remaja, apa kabar nih? Saya Noel Siburian sebagai Ketua Panitia Paskah Remaja HKBP Serpong. Dan saya John Stephen Simatupang sebagai remaja HKBP Serpong. Saya Regina Butar-Butar sebagai Wakil Ketua Panitia Paskah HKBP Serpong 2023. Dan saya Citra Manuro sebagai Panitia Paskah RHKBP Serpong 2023. Teman-teman, di bulan April ini kita akan ada acara spesial loh. Kira-kira ada yang tahu nggak nih kita akan merayakan apa? Tahu dong, Paskah, hari di mana kebangkitan Juru Selamat kita, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Yap, betul sekali. Dan Paskah tahun ini kita akan ada dengan tema Dibangkitkan Bersama Kristus dan subtema Menjadi Remaja yang Hidup Dalam Kristus untuk bangkit berdiri teguh dan menjadi saksinya. Khusus tahun ini perayaan Paskah kita akan dilaksanakan 2 hari loh. Ya betul tuh, akan dilakukan pada hari Sabtu tanggal 8 April 2023 dan pada hari Minggu tanggal 9 April 2023. Wah, seru banget pastinya. Kira-kira ada acara apa aja sih? Dalam 2 hari ini akan ada nuansa Paskah yang beragam dan juga ada penampilan-penampilan yang menarik loh. Pastinya bakal seru banget deh. Kami mewakili segenap panitia mengajak teman-teman untuk hadir dalam acara perayaan Paskah yang mendatang. Sampai berjumpa di acara Paskah Remaja HKBP Serpong. Tuhan Yesus memberkati. Dadah! Horas, Shalom, Amang, Inang, dan anak-anak kami, Sekolah Minggu Remaja dan Naposo Bulung, serta Jemaat HKBP Serpong yang dikasihi Tuhan kita, Yesus Kristus. Saat ini kita telah memasuki minggu-minggu Prapaskah dan Parkaladu HKBP Serpong telah membentuk panitia Paskah untuk mempersiapkan seluruh rangkaian kebaktian dan perayaan Paskah tahun ini. Tahun ini perayaan Paskah kita mengambil tema Dibangkitkan Bersama Yesus Kristus dari Kolose pasal 3 ayat 1 sampai dengan ayat 4. Dan subtema Kebangkitan Yesus Kristus membangkitkan rasa optimisme HKBP Serpong menyongsong masa depan yang pasti. Parhalado HKBP Serpong mengajak seluruh jemaat untuk mengikuti setiap rangkaian kebaktian ibadah Paskah yang diawali dengan Malam Pasyun, Jumat Agung, dan Ulang Nahohom serta kebaktian Paskah pertama dan yang kedua. Dan untuk jemaat yang rindu untuk menerima perjamuan kudus namun mengalami keterbatasan karena sakit dan usia yang sudah lanjut, sebagai bentuk komitmen pelayanan serta pelayanan yang nyata dari gereja terhadap jemaatnya, kami segenap pendeta dan Parhalado HKBP Serpong akan melayangkan perjamuan kudus ke rumah-rumah jemaat tersebut. Jadi, mari kita amanginang serta anak-anak kami mempersiapkan diri, terutama hati kita, untuk merayakan Paskah dan menerima perjamuan kudus. Dan mari kita dukung penuh panitia
dalam mempersiapkan seluruh rangkaian kegiatan Paskah untuk tahun ini. Horas, peringatan Paskah di gereja kita tahun ini telah dekat, dan kami panitia telah merencanakan beberapa kegiatan untuk memperingatinya. Diawali dengan kebaktian Malam Pasion, peringatan Jumat Agung, dan perayaan Paskah pada kebaktian-kebaktian umum, dan juga oleh seksi-seksi seperti sekolah minggu dan remaja. Dan sama seperti tahun-tahun sebelumnya, peringatan Paskah tahun ini juga diisi dengan kegiatan bakti sosial. Kemudian sebagai puncak dari peringatan perayaan Paskah di HKBP Serpong tahun ini, panitia bersama Naposo Bulung HKBP Serpong akan mengadakan malam pujian Paskah dengan tema Simfonia Resurrectus. Dalam malam pujian tersebut, kita akan mendengarkan lagu-lagu pujian yang akan dibawakan oleh paduan-paduan suara yang ada di HKBP Serpong. Untuk itu, Amang Inang dan seluruh jemaat kami mengajak untuk ikut mendukung dan menghadiri setiap kegiatan, dan kami juga mengharapkan dukungan setiap jemaat di WEK masing-masing berupa doa dan dukungan dana, sehingga seluruh kegiatan perayaan Paskah tahun ini dapat terlaksana dengan baik dan demi kemuliaan nama Tuhan di dunia ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati gereja dan jemaat HKBP Serpong.
Huria nani haholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus tapuk kama parminggota. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 110 ayat sada sahat tolu. Las rohaku situtu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badakku dopa bangso naso daulat roha. Say palua maaw siyan bawa siulahon si paototo, dohot hajek kelon. Ay hodo debata haroroan ni hagogwaku. Tongos mahatiuronmu dohot hati goranmu. Akan namano guaw, patoruaw tu dolok ni habadiaonmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu, padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alani salhut nabi nahenmi. Patupahon hangoluan nami, saydongani mahami, marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami totong natinonmu dohot hamamatem. Asa huwarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong. Jala asa marroha haholongan hami
huhut mandok moleate tuho. Asa olo hami mangihuton ho, rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama pujian di tonga-tonga ni salut huria. Nang tinobusmu, mar hite-hitemu darmu nabadiai, olat nion, rodi saleleng-lelengna. Amen. Tapujima Tuhata sian bukwede nomor 430 sia ayat sada lasni rohakon. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik pasiahon. Unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan mujolma. Dia lo lapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mangapo-ngapoi donga jolma, manang majehehon, manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida, ikon nyapina dodonga jolma, anggo sotakas dope binoto salana. Hona uhum dona dinggan ido pabuabuaon. Atong rap mangidogo gomahita, tuado panidebata, laho mangulahon patiki. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon naumbat ku patikmi. Amen. Tapuji matuhatta, sian bukwede nomor 123, ayat sada doho 2, ale dongan nasaroha. Tato potima dosata tuadopan nidebata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasohatu dosan,
Sitopa nasana adong, paruhum natigor, namanguhumi jolma manusia, narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akkanahu ulah hami, marhite sian pangalau sion nami dipatikmi. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani asima roham di hami ale debata nami. Pardinggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di parbadia turohan nami be. Asa tarbahen hami mangoloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan na sora sudah, na pinar bagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga ni debata, taringot tuhasesaan ni akka dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi akka pangola sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau, ay audo si paluaho, hasangapon mani debata narigijang. Amen. Papuji ma Tuhata sian buku ede nomor 170 ayat 3 Roma tu Yesus. Roma tu Jesus hata paro, ay so ditulang Jesus deho. Sai Roma hita tu surgoi langsung amadisi. Tabi kemah hatani debata turpok di hari Minggu kadarion. Epistel dihita di hari Mingguon imanatar surat di buku Ulauni Apostel Biduonom ayat 1 pitu tajahama marsingkat sorin amima ayat ganjil rap maita di ayat 40. Alai dia ka ari lam manabama torop ni sisiani jadi marmungut-mungut mahalak gorik dopak halak heber ala tartading aka paropuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di pari alasap buai masandok hidokma dang dengan hupapu dihami hatani debata tau paturehon aka asias. Onpe alea kadongan diori hamuma sian tonga-tonga muna pitu halak na denggan baritana
akan agok todi jalan apata semaroha si pabakitota tu ulauni. Alai ambo hami tangiang dohot ulaun jamitai matong paadot tonhan. Jadi lomoma rohani nasauriai dihatai dipilit ma si Stefanus sada halak nagok haporsiaon dohot tondi perbadia tungi si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas akup ni si Nikolaus sada parguru sian Antioquia. Akaima di pajong-jong jumulo di akka aposteli. Dalam artangiang mahuhut apehon tangan ke nasi. Rahmat amaja. Jadi lamrarat mahatani di bata gada si kutuma torong nyaka sisian di Jerusalem akamalim pe torobdo mangoloi porsea tongonima sahatna. Martuado akan atau mangihon hatani debata jalana upeapsa. Amin. Tapuji matu hata sian buku ede nomor 564 ayat sada dohot 2 lasma rohata di tuhata debata. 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 Aroroani hagogohoni. Arasi rohado jahoba debata. Arasi rohado jahoba debata. Arasi rohado jahoba debata. Arasi rohana itaor. Tahati dakon ma hapor siatai songon na hinati dakon ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosa na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai. Iman na tinubuan ni si Maria na gabi-gabian siyan todi porbadia adorang soabubuan. Ido tuhata na tumaw na birni di pangumuman ni Silatus na matatarpajal do ibana di hatilang. Na tuat tubanotoru dung titanom na mulak pangulo di aripatuluo na manaik tu surgo lau hundul di siamun debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosa ni. Di sima ibana nanggasud. Mangumi alak na mangulu do namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopani halak Kristen pang badia. Doho dia sesauni dosa. Doho dihatai ondo. Mulak mangulu sogotal dengan mate. Dohot yang oluan nasara sudah. Amin. Tapi gema titing namasa di minggu tasadarion dohot tangiang pangon dianon. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat mandohoti permingguan di Bagas Joro. Do na patupao permingguan di Bagasta Ganu Marsada-sada. Lau suhukma di Pasahatamis yan Parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni Huria namar ulang tahun. Arya tutubu do namar ulang tahun persaripeo di mingguon. Diramoti jala di paso-paso tuhata mahita saluna. Titing perjolo warni mingguta ima minggu judika. Mingguon tanggal 26 Maret 2020 masuk mahita tu minggu judika. Judika lapatanna luluhon au ali Jehovah dan pesalmen 40 ayat sadaa. Topik mingguon ima
ulaun uhum dohot hatigoran, atau lakukanlah keadilan dan kebenaran. Titing paduahon ruas nataba, mamuka sadarion Minggu 26 Maret 2020, nunga di jalo gabe ruas di HKBP Serpong, na parjolo keluarga Eben Torsa Tongam Sihombing, Inang Harida Pandiwita Sinaga, bersama 3 orang anak. Nomor register 1182. Pida Sian HKBP Pondok Kopi Raya Resort Pondok Kopi Distrik 8 DKI Jakarta. Kedua, Bella Prestiana Nahumpun. Nomor register 1187. Pida Sian HKBP Pringsewu Resort Pringsewu Distrik 32 Lampung. Tatang Yakuma Gabe Ruas Naburju Marsaur Jala Namangulu Nasida di Huriata. Titing patuluhon keluarga Naibaru. Keluarga Naibaru HKBP Serpong, keluarga Chandra Batara Oloan Sinambela, Inang Azarin Marsa Onasis, Boru Togatorop. Nomor register 1120 sada. Titing Paupaton Peleatu Ulaon Pasca. Sadarion Minggu 26 Maret 2020 diganduk permingguan pukul 6, pukul 8, pukul 11, dohot pukul 10 pitu, wip dipatupado 2 hali perpelean. Pilihan perjolo amplok nabalau tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon amplok na violet laho mangrupi ulaon pasca. Titing palimahon pakobasion pertangyangan sel di Wiksion. Parhalado manosoy sude ruas ni huria diganu uik asa dihaburjuhon mandohoti pertangyangan uik. Tongonoma hatotuan partikian di pertangyangan diganup sel nadong di Wiksion dipuka pukul 20 wib. Aturangan nopit boy mata jahat di warta naung di Sagihon. Naparjolo Kamis 30 Maret 2020 di Wiksel Sion Samgar Deborah Jonathan Nabat Jabui Ima amang keluarga Situa Albert Simajutak Inang Eli Hutauro. Paduahon di sel Sion Amos Nama Jabui keluarga Tumbur Butar-Butar Boru Situmeang. Napatuluhon sel Sion Elia Bagas keluarga Elikson Togatorop Inang Chandra Boru Silalahi. Napapaton di Sion Otniel. Ibagas keluarga Amang Bernat Tupak Paiman Siombing. Inang Sintua Ida Pola Uli Pandiangan. Palimahon di sel Sion Esra Daniel Efzan. Nama Jabui di keluarga Amang Roy Presley Simajutak. Inang Ari Patmawati Raja Guguk. Paunopon di sel Sion Gideon. Dibagas keluarga Thomson Marganda Sianipar, Inang Mega Indah Tirtasari Girsang. Papituhon di sel Sion Joshua Samuel Timotius. Nama Jabui keluarga Lieni Lumbanggaul Boru Siregar, sekaligus penghiburan tu keluarga. Akahatorangan naupit Isra di liturgis perjamita doa alamat boy mataida di tikting naung di Sagihon. Titing paunopon partikian permingguan pasca. Na parjolo malam pasion sada 2 dan 3 dipatupa di hari Selasa, Rabu doho Kamis. 5 tanggal 4 tanggal 5 doho 6 April 2020 pukul 20.00 WIB. Paduahon permingguan Jumat Agung dipatupa di hari Jumat tanggal 7 April 2020 pukul 7.00 Marhata Indonesia do 10.00 WIB Marhasa Batak. Patuluhon ulau nauhom dipatupa di hari Jumat tanggal 7 April 2020 pukul 10.00 WIB. Papato permingguan do pesta pasca ari perjolo Minggu sia April 2020
pukul 6.00 dohot pukul 8.30. Marhata Indonesia dohot pukul 10.00 WIB Marhata Batak. Titing papituhon donor darah. Seksi Kesehatan HKP Serpong naing patupahon ulaun donor darah di hari Minggu 2 April 2020 pukul 00 sahat tu pukul 12.00 WIB. Ulaunon di patupa marhite pangrupion ni Palang Merah Indonesia Manang PMI Kota Tangerang Selatan. Aka ruas nama dohoti ulaun donor darah ikut do marumur 10 tahun sahat tu 10 tahun. Ipas pamatangna dan tagan menginum aka ubat jala sikok modom andorang so donor darah. Titing pawaluhon partisipasi week untuk kegiatan pasca. Rapat parhalado menulopi proposal ni panitia asa dana haperluat tu ulaun pasca di papunguma marhite teken list di Ganub week. Balgani dana na dihaperluon ima 80.246.300 rupiah. Biayaon ditanggung sude ruas ni HKP Serpong. Persentase pembagian partisipasi sian sude week boy madi ida di warta naung disagion marhite WA Group di Ganop week. Titing pasiahon akaulaon ni HKBP Serpong naing di Patupa. Daparjolo pertanyaan doho ruas na paima hamalumon di Patupa di hari Senin 27 Maret 2020 pukul 10.00 WIB marhite media Zoom. Paduahon pembukaan Kids di Patupa Desa Jarion Minggu 26 Maret 2020 pukul 10.00 WIB. Patulo permingguan ibadah Jumat Agung doho pasca. Sekolah Minggu HKB Serpong. Ibadah Jumat Agung di Patupa di hari Minggu Jumat tanggal 7 April 2020 pukul 7.00 sahat pukul 8.30 WIB. Ibadah Pasca di Patupa hari Minggu tanggal 10 April 2020 pukul 6.00 sahat pukul 7.30 WIB. Rangkaian Pasca Remaja HKP Serpong. Prapaska nama rumang ibadah perenungan menang refleksi di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 April 2020 pukul 10.00 saat pukul 11.00 WIB. Perayaan Pasca Remaja di Patupa di hari Minggu tanggal 10 April 2020 pukul 15.00 saat pukul 10.00 WIB. Pengonima suarani titing di Mingguta Sadarion tajahama titing na disagio marhite grup WA asa taboto hatorangan no mapit disudi aka ulaon titing parhepengon boy matajaha di laporan parhepengon naung disagio tuhita marhite WA grup di Ganuk Week. Tapasada marwata bertangiang maita. Tuhan di bata nami nahora bangsa di Banua Gijang puji-pujian doa sangapon merdongan moliate mahai pasat tujulom ialah asini roham madongani hami umbain boy hami ron waeng tu bagas joromon dinama muji do marsoba tujulom romaho ale Tuhan jalamia maho di rohanami asa boy dirasao kami balgani aka pasu-pasu naing pasatomu tuganup hami ruasmu. Tuhan jauba pardekan basa jala siop hami udang dopen waeng ragam ni parukulen di bagas perngulun nami tigano parion yaka ekonomi na hopit dagale di perdagingon do na berduka pasu-pasu ma Tuhan ang diaka perkerjaan nami pergugui ma akan nagale apuli na marsa roha asa anggia tutu hami boy taruli doho marlas ni roha inamandalani akan ngulu nami moliate matong Tuhan diaka pasu-pasu doho pangaratemu di hami ruasmu. Ale Tuhan parasi roha na sumurung ibu kami di bagas tangyang nami diaka ruasmu di bagas persaiton waeng Tuhan dina dirawat di rumah sakit manang di bagasna asima roham Tuhan pamalum masude aka sahid nasian bagas pamatangna
asa boy na sida marlas ni roha do tami, sang songoni matong Tuhan na tuan nami, ya nakon nami, do diakan na dia holongi kami, manang ni dia penda sida maringanan, ramoti jala pasu-pasu ma Tuhan, leho maha satan do gajang ni umur di na tuan nami, do anakon nami nasian nami mersa ro di na magodang, ramoti ma Tuhan, nang persikola, dinasatokin nai noaing menghadapi ujian kelulusan tu jenjang lebih tinggi, asi maruham Tuhan, deho mabisuk do hapistaran terlebih hasehaton, ramoti pergogoi ma Tuhan. Songsongoni namang lui perkerjaan, patudu ma Tuhan dalan na sesuai bidang doho kemampuan na. Songsongoni di namang lui rokap, nalaho marumah tangga. Songsongoni matong Tuhan ruasmu na pamaima keturunan yanakon di tengah-tengah keluarga. Asi maroham Tuhan, tangi homa katangi yang nasida, asabai totong marlas ni roha di bagasan parumah tanggaon. Napos dorohan nami Tuhan, diakan nama jo warmu, marhite-hite tangi yang doho puji-pujian, asa marsangap dalam marmulia ma Tuhan. Songsongoni matong Tuhan disudi aka program hurian, terlebih mai patuhan na patupaon ni huriam, perayaan Paskah, marite-ite panitia Paskah naong dibentuk, mulai sian malam fasion, parjolo 1 patuluhon, Jumat Agung doho ulau naohom, Paskah sekolah minggu, Paskah remaja doho naposo, pergogoi jala ramoti ma sude panitia, asa perayaan Paskah bemadalan na sesuai lomo dari Tuhan, jala dana haperlua tu ulaun Paskah, napos dorohan nami Tuhan, napatu pamudo sudie biaya marite ruasmu na mangalio sebagian rezeki nami mengerupi asa boy terlaksana dalam berdalan dengan songsongoni ma Tuhan pertanyaan week do sudie pertanyaan kategori na dipatu pahuriam do sudie pelayan dewan koinonia marturia doho diakonia fungsionaris padita resort padita fungsionaris fungsional do sudie paralado terlebih mana melayani ibadah sadarion Imam Padita, Paralado, multimedia, musik, song leader, do sude karyawan gereja, do sude na terlibat melayani. Ramoti jala paso-paso ma Tuhan, asa boy berdalan doho dengan jala marsanga ma Tuhan. Songsongoni matong Tuhan, saya totong gomos kami mertangiang di bangsa do negara nami Indonesia, terlebih di kemajuan zaman sonarion doho di perbedaan suku, ras, do agama. Ali Tuhan, naleno muro na bisuk do pikiran na bija di pemimpin tingkat na tumibo negara nami Bapak Presiden Jokowi satu tingkat na tumoro para bisiku jala leho marohan na bisuk doho bijaksana asa pemimpin na mabuan hadameon keadilan doho kebijaksanaan boy hai mardame sonang berdalani ngulu nami na sesuai lomorohan ni Tuhan di batas token nain neng begon nai ma sian hatami na di pasat amang padita homa pasaribu, paso-paso ma amang padita doho keluarga, ramoti jala paso-paso ma di pakobasyon ni amang padita nami, lam gudang paso-paso di akahami ruasmu. Buka maroha do pikiran nami, dinalaho tumatangihon hata ni debata, asa gabi bohal di hami laho mamulus ari-ari nami. Alay jumulo masesa dosa nami nang pangalason nami, asa anggiat unang terabak pasu-pasu do silian leon na denggan na yang sipahatomu Tuhami. Jaloma Tuhan tangyang elelek nami, parite-hite gowarni anakmu nasasadai, Yesus Kristus ipalua jala si hokop hami. Amin. Tapuji maha Tuhata, sian bukwede nomor 763 ayat sada saha tudutna. Molo Yesus dongami, uhut tapapungu pelean, tuhuria dohot pusat. Yesus dengan milas roham, Yesus si pangurupin las roham, maka porseoni dotos ni rohami mardongat kon Yesus.
las roham, las roham, las roham. Madonna con Gesù si las roham. Marsinonda madiho vita pakirimani. Madonna con Gesù si las roham. Molo Yesus dengan milas roham. Jaga anak ini las roham. Tiruan mengatakan damai nangolong naik salelending lumi las roham. Las roham, las roham. Madonna con Gesù si las roham. Marsinonda madiho vita pakirimani. Madonna con Gesù si las roham. Yesus dengan milas roham. Yesus si pangurupin las roham. Mata porseani notas ni rohami. Mardongan con Yesus si las roham. Las roham, las roham. Mardongan con Yesus si las roham. Marsinonda madiho vita pakirimani. Madonna con Yesus si las roham. Molo Yesus dengan milas roham. Jaga akan milas roham. Tiruan mengatakan damai nangolong naik salelending alumi las roham. Las roham, las roham. Madonna con Yesus si las roham. Marsinonda madiho bintang pakirimani. Madonna con Yesus si las roham. Molo Yesus dengan milas roham. Yesus si pangurupin las roham. Tata porseani dotas ni rohami. Mardongan con Yesus si las roham. Las roham, las roham. Madonna con Yesus si las roham. Marsinonda madiho bintang pakirimani. Madonna con Yesus si las roham. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramo tiak ka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Poras madita saluna. Barita nauli di hita di minggu tasadarion minggu judika. Ima hatani debata natar surat di buku ni panurirang Hesekiel. Bidua 45 ayat sia sahat rodi ayat 10 Pilihan tatingan tu iduk. Songonodo hatani Tuhan Jahuba. Tung natorbang dohamu ale aka iduk ni Israel.
Paholak kamuma pangarupaon dohot hamagoan, jala ulahok kamuma uhum dohot hatigoran. Pasohot hamuma panosak muna mangojar-ojar bangsokku sian pertalianna ninna Tuhan Jehovah. Ikon masa dihamu tibangan nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong. Yang go apang dohot poting ikodos do tulukna. Asa sapar 10 ni sada tuhuad do sada poting. Jala sapar 10 tuhuad do sada apang ikon tuhuad do panuluhanna. Alayang go sada mas ikon 20 ringgit do. 20 mas dohot 25 mas dohot 15 mas ikon sada tail dihamu. Odo pilihan tatingan si gugua munai. Si saparonom ni sada apang sian sada tuhuan dahanon. Jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme. Ia aturan ni miak ikon marpoting do buanonna sada poting pasapuluhon sian sada pikul asa 10 poting gabe sada tuhuan ay 10 poting do tongon sada tuhuan. Jala sada anak ni biru-biru sia 200 biru-biru sia tano ni Israel natakas di aek bahen pilihan si panganon. Pilihan si tutungon dohot pilihan hamauliateon bahen pardinggana dinasida ninna Tuhan Jehovah. Ikon sado bangso ni tanoi margugu tu pilihan tatingani di iddu ni Israel. Ikon radotan ni iddu hido atong akka pilihan si tutungon. Pilihan si panganon dohot pilihan si inumon diakka ari raya. Dia kapol tak ni bulan, dia ka ari sabat pero di sadok ari raya bulun di pinopar ni Israel, ikon ibana patupahon pilihan pardusaon, pilihan si panganon, pilihan si tutungon, dohot akka pilihan hamauliateon, bahen pardingganan di pinopar ni Israel. Ima sahatna. Kuriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Apang poting tuhuan pikul mas ringgit tail. Aka istilah na jarang tarbigido nati. Ya. Alay omma akka ukuran dohot timbangan na dipakai di tongan di bangsa Israel di zaman pada narubi satu pada nabi baru zaman Alkitab. Jadi kalau di Alkitab bahasa Indonesia di do Eva, Bat, Homer, Kor. Homer tuhuan mainaki di hatabata. Sikal, Gera, Mina. Itu bahasa Indonesianya. Tadi bahasa Bataknya mas ringgit tail. Molohita sonari nasomal tapake ons ya gram. Kilogram, kuintal, ton. Molo dihitan, dingot tamu do pek kama nginang molo dihitan nah harus tahe dipakai ukuran takar. Liter, di liter do boras dihitan, ade. Solup, 3 solup, 3 takar. Baru asing ni adong dotong kilo. Ya, atau kaleng. 3 kaleng eme, 3 kaleng boras, ima molo dihitan. Molo mas, molo dison gram, molo dihitan. Tahe, mayam. Mayam, 3 mayam, samayam, 2 mayam. Ya, itu kalau ukuran di hitaan. Alay taringo nakamanginang buasa polay ko sahat tu ukuran doh timbangan di taringo ti panurirang Hezekiel. Pahira par 3-3 te. Dadia kapar 3-3 dori kota ka ukuran dohot timbangan, molo manuhor manangaha pehita, kan ada timbangannya, beli buah berapa kilo, beli mas berapa gram,
Beli minyak berapa liter. Jadi ada relevansina ubain na pola ditaringoti ukuran do timbangan di turpuk jamita sadario. Ternyata hamuna kamanginang dang holat di jolma rikot ukuran do timbangan. Di debatape rikot do ukuran do timbangan. Bagi Tuhan juga penting masalah ukuran dan timbangan. Bahkan di bait Allah. Ada ukuran, ada timbangan. Hamuna kamang inang heado manuhor situhorok kamu. Situhor hamu misalnya 2 kilo. Apa saha ijabu itibak kamu danggo 2 kilo. Heado mengalami nasungoni hamu amang inang. Binarang do itibang 2 kilo. Ginarar do argani 2 kilo. Alai dung saha ijabu nitibang bahkan 3 timbangan dang sahat 2 kilo. Waduh pakilalamu molo sunguni. Ahado di baik kamu molo terjadi na songoni tuhamu. Apakah amanginang lalu komplain, protes? Mula musa itu per 3-3i? Muruk-muruk tu per 3-3i? Atau bulu apalah hurang sawot itu toh emak. Jadi ya mai per 3-3i mah merdabu-dabu tu Tuhani. Itu kan? Itu kalau buah. Buah molo manuhor mas. Didok 10 gram, manang 20 gram. Jala argani 20 gram migarar hamu. Apa ditibang tu 3 timbangan di 3 toko, danggo 20 gram. 19, sekian. Buah ma benom mulo songoni. Tong do alok mai si. Apalah 1 gram. 1/2 gram berapa ratus ribu ya? Kan sedia tah harga ni mas noang inang. Sedia harga ni mas noang 1 gram. 800. Ya sekitar segitulah ya. Iya. Molo hurang 1/2 gram pas obommu doi. Belum tentu. Apalagi yang paling ekstrim di tuhorhamu berlian. HP paresohot tu 3 toko berlian. Palsu. Igarar hamu arga asli. Ternyata yang diterima palsu. Apakah amang inang akan diam saja ketika menerima perlakuan yang seperti itu? Manang. Contoh muse. Dipijam dongan hepeng niba 10 juta saminggu pe hupaulak ina. Ala saminggu ala dongan dak pola marbunga. Dung saminggu ipabula dum niak kepengi. Nyoda 10 juta dah, nyoda 10 juta inna. Sa ijamu dihitung. Hurang 100 ribu. Sehali, 2 hari ni hitung hurang 100 ribu. Teleponom muna dongam munai. Protes dohamu tu dongam munai. Komplain dohamu. Perbedaan. Daung naking pas do 10 juta huetong inna. Daung huetong dung sa ijabu hurang 100 ribu. Udah enggak dikasih bunga, kurang pula dikembalikan uangnya. 10 juta kurang 100 ribu dan 10 juta warni hati. Molo hepeng agak maldo mabedahon membuktikan sengaja atau tidak sengaja. Sulit membuktikan itu, ya kan? Alana olodo salah etong, bisa salah etong atau bisa juga sengaja. Sengaja dia kasih kurang memang. Ala hafal dangi adak pola tadai apala sa lebar na rohana. Alai molo ukuran dohok timbangan hurang, timbangan dang tikos itu lebih dominan faktor kesengajaan. Ya do dialami hamu amanginang di sadaingana di hitaan di hutata di Tapanulian i Sumatera ni kumatahe manuhor mangga akan nauli do pinilit. Binereng do akan nauli do pinil. Apa nung sa ijabu busuk sudah. Atau itu tadi kita lihat ditimbang 1 kilo atau 2 kilo tapi sampai di rumah kurang 2 kilo. Ima teknik itu kesengajaan. Dang tikos timbangan na asa, buasa dang tikos timbangan na asa, gumo dang utung na rohana.
Ido baina record secara berkala dilakukan kalibrasi. Ya, Abang Inang tahu ya. Kalibrasi untuk mencek dan memastikan bahwa timbangan itu akurat, benar, harus dikalibrasi secara berkala. Di paingot panurirang Hesekiel sedarion bangsa Israel taringok turikot ni ketepatan ukuran dohot akurasi timbangan alana adong do ukuran niaka pelean si pasahatot tu debata. Itu benar rikot ukuran do timbangan di Bagas Joro. Tanggola di pertiga-tiga, di gereja juga penting di Bagas Joro. Contoh, naparjolo perpuluhan. Itu ukuran kan? Perpuluhan. Di 5 Musa 10 ayat 22 di dok debata tu bangsa Israel. Ikon burju lehonomu perpuluhan sian nasa gogonitano boni sinabur homi sian saluhu natubu ditanomi ganup tahun. Bahasa Indonesianya. Haruslah engkau benar-benar mempersembahkan 1/10 dari seluruh hasil benih yang tumbuh di ladangmu tahun demi tahun. 1/10 itu ukuran. Molo adong 10 diho, sada malehonom mutre bata, 3 diho, sia. Gumudang dope diho, gumudang dope dihita siat tu debata. Tuhan cuma minta 1 dari 10 yang kita punya. 9 untuk kita. Molo sonari 55% tu pusat, 45% di Huria. Itu tahe? Itu sekarang peraturan. Itu juga ukuran yang diputuskan oleh HKBP. 55% tu pusat, 45% di Huria. Ima ukuran nuai. Napa dua hon diturpuk jamita sadarion didok peleat tatingan si guguan ni bangsa Israel saparonom ni sada apang sian sada tuhuan di dahanon saparonom ni sada apang sian sada tuhuan ni eme sapar 10 poting sian sada tuhuan ni mia. Ukuran itu peraturan untuk apa? Pelean 1/6, 1/6, 1/10. Nah patuluhan diturpuk sadario tong do dido sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru 1/200. Sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru ima bain pelean si panganon si tutungon dohot hamauliateon bain pardengganan tutuhan Jehovah. Jaleko sude bangsa Israel margugu tusi. Di pasaton nasida tu raja. Alai raja mana mangaradoti dohot patupahon pilihan si tutungon, pilihan si panganon, pilihan si inumon di akka hari raya, di poltak ni bulan, di hari sabat, di akka patupahon pilihan pardosaon, pilihan si panganon dan banyak persembahan-persembahan. Semua ada aturannya, semua ada ukurannya. Karena itu ketika terjadi yang tidak sesuai dengan ukuran, Tuhan marah. Tarima sedebata. Jelaido namasa diturpuk sadario. Buasa pola sape tu ukuran segala dok tu timbangan di pareso Tuhani. Kenapa Tuhan harus jelimet sampai ke ukuran ketimbangan segala macam diperiksa oleh Tuhan? Karena ukuran berkaitan erat dengan kejujuran. Itu masalahnya. Soal ukuran, soal timbangan itu berkaitan erat dengan kejujuran. Dohot hati goran habonaron. Idona masa nakin. Buasa dung tinibang saha ijabu dang go 2 kilo. Ndak jujur yang jualan. Inna rohana marhitisiani gumodang pangomuanna. Dan kejujuran itu berkaitan erat dengan keadilan. Keadilan ditegakkan di atas kejujuran. Ketidakjujuran bisa menyebabkan ketidakadilan. Berkaitan erat. Imana masa ditongan di bangsa Israel ujui habunak kadongan. Jala ternyata yang lebih mirisnya, yang lebih menyedihkannya adalah ternyata pelaku ketidakjujuran itu adalah uluan, raja, aka iduk di bangsoi. Ido pendedok naking tung na torbang dohamu alea kaidu ni Israel.
paholak kamu ma pangarupaon dohot hamagoan jala ulahok kamu ma uhum dohot hatigoran. Cukuplah itu hai raja-raja Israel, jauhkan kekerasan dan aniaya, lakukan keadilan dan kebenaran. Ternyata pimpinan, raja yang melakukan ketidakjujuran. Apa itu tugas utama nih pimpinan, raja? Manggonggomi itu kan? Itu benar dok pargonggom, manggonggomi. Manggonggomi memerintah, memimpin, melindungi. Padahal hukum natigor, asa sejahtera, asa adil masyarakat. Alai molo justru aka iduk, aka raja, aka uluan mangulaon hajahaton pangarupaon, ahamatagamon terjadi di tongani masyarakat. Terjadilah kesewenang-wenangan. Terjadilah ketidakadilan nama korhon penderitaan. Aka aparat, aka kaki tangan ya karaja doho takana jono tuiduk manang tu aka raja tu pimpinan sonang masuk ribu-ribuan orang dekat ya kan, aman nyaman alai na holang sian iduk sian raja, apalagi na maralo, apalagi na mangalo, apalagi na protes, dagamon ma ditindas, ditekan sipata ditakup dihukum. Melalui kantor, di organisasi, dipecat, diturunkan jabatannya. Puasa bui terjadi sungguh. Bagaimana bisa terjadi pemimpin yang seharusnya mengayomi justru melakukan ketidakadilan, penyelewengan, kecurangan? Bukannya para pemimpin, para pejabat tinggi sudah punya banyak kan, gajinya aja sudah berapa? Pendapatannya sudah berapa? Godang do di jalo nasida gajina, fasilitasna, tunjanganna, bonusna, wah macam-macam. Kalau sudah tingkat pimpinan tertinggi. Amanginangi potong hamudo, saya mangihot do tu jabatan tu kedudukan tu harajaon huaso power dohot pangujunan. Ya. Kuasa atau power dan pencobaan atau godaan itu selalu ikut menyertai ketika seseorang menerima jabatan. Jabatan yang tinggi, kedudukan yang tinggi. Di dalam kedudukan yang tinggi ada kuasa dan di samping kuasa ada godaan. Karena kuasa ada cobaan. Dan pencobaan yang paling sering menggoda dan terjadi adalah abuse of power, penyalahgunaan kuasa. Kenapa? Karena peluangnya memang besar. Punya kuasa, punya jabatan, punya power, dan manusia cenderung memanfaatkan sebaik-baiknya, semaksimal-maksimalnya kalau dia sudah punya power, bukan hanya untuk kepentingan yang dia pimpin, organisasinya atau institusinya, tapi juga untuk kepentingan diri sendiri. Cerita klasik yang sering kita dengar kalau kita bicara tentang politik dan pemerintahan, abuse of power. Bican di harajaon naida, gitu kan? Bica boy, mumpung punya power, kapan lagi? Dapat dua hon, ise barani mamareso iduk, mamareso raja. Siapa yang berani mengaudit? Pimpinan. Ise berani mamata-matai, ise berani mengkritik, apalagi molonga di lehon sinamot makut tanpa manganna, tutup mulut. Apalagi kalau dikasih jabatan, fasilitas, diamnya PST lah tahu sama tahu. Bahkan lalu jadi pelindung, melindungi pimpinan yang melakukan penyelewengan. Siga masada bangso molo songoni pimpinan na uluan na manang raja. Tapi itu yang terjadi zaman Israel. Itu yang terjadi di dalam perikop kita hari ini. Kecurangan, ketidakjujuran, ketidakadilan boido terjadi manang di dia amanginang.
Bukan hanya dalam cerita Alkitab di Perjanjian Lama, bukan hanya di pemerintahan, di masyarakat, di organisasi, di gereja juga bisa terjadi. Bisa. Ai buasa ia an di RPP, ia odang di RPP. Nah, kenapa? Kok yang itu di RPP, kok yang ini enggak? Misalnya. Kadang-kadang sepertinya peraturan, ya itu di mana-mana ya. Ada peraturan yang kadang-kadang tajam ke bawah, tumpul ke atas itu. Bisa terjadi di gereja. Akasi pasahatot tatuhuria dan pola adong ukuran nasonari. Iya kan Amanginang? Ada ukurannya enggak? Enggak ada kan? Amanginang mau kasih persembahan, tidak ada patokannya, tidak ada ukurannya. Amanginang mau kasih pelean bulanan kalau di kita, tidak ada ukurannya. Molo di hitan, adong dope ukuran nih. Molo di hitan, molo di akahuria beberapa, saya lupa ya, tapi kaleng itu tadi ukurannya. Pilihat tahun tiap rumah tangga, adong domna mungkin ya. Contoh 5 kaleng setahun, manang 10 kaleng setahun, manang 15 kaleng setahun. Nah baruon di huriata dong pilihan sada, pilihan 2, pilihan patuluhon, pilihan paupaton, pilihan namar boho, tu pusat dan sebagainya, pembangunan dan sebagainya ya. Adong musetok tok ripe, ada yang bikin patokan misalnya 200.000 per rumah tangga, contoh. Dan ada ukuran, tidak ada patokannya. Songon na diturpuk sadarion. Alai mungkin faktanya gumodang hita lebih mangodolhon molomar pilihan marsilehod-lehod tubagas joroni di mata. Gumodang do hita mangodolhod 2 Korinsia ayat 7. Ahatahe di 2 Korinsia ayat 7. Ganup maniojar ni rohana unang masian muruk manang sian naso tarjua. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan. Itu lalu yang melekat dan menjadi pedoman. Sehingga, ya biarlah 2.000 rupiah kan yang penting kan kerelaan hati. Ya biarlah 2.000 rupiah yang penting kan niojar ni roha. Bukan terpaksa. Padahal mungkin saudara bisa memberi lebih dari 2.000 rupiah yang saudara beri. Apalagi kalau kita terapkan perpuluhan. 1/10 dari penghasilan saudara dalam 1 bulan. Radi duhita. Kamu nakamanginang sadanari nama serikot mardo mutu pilianon asing ni jumlah, asing ni ukuran ima nadu menggani do pilihono tutuhani. Itu prinsip Alkitabiah, persembahan. Ya, kita mungkin bisa mengabaikan jumlah, tidak ada ukuran sekarang harus berapa patokannya tidak. Tapi berikan yang terbaik untuk Tuhan. Kenapa persembahan Habel diterima, persembahan Kain tidak? Sejak awal itu. Kenapa? Bukan hanya karena kerelaan hati dengan sukacita Habel memberi yang terbaik. Itu. Yang terbaik yang dipersembahkan oleh Habel. Sehingga Allah berkenan kepada persembahan Habel. Yang terbaik. Di Huriata HKBP Serpong, dinggat domar amplop pilihat ya, manginang ya, kita pakai amplop setiap kali memberikan persembahan. Bagus. Sehingga tidak terjadi pilihan di gopu-gopu. Sangat dope ialami hamu di gopu-gopu pilihan. Undang-undang termasuk kamu hiado songoni sebelum maramplop ate, jului gopu-gopu pilihan ini. Coba bayangkan seandainya Tuhan mengalir pasu-pasu joloi gopu-gopu tongi lihat Tuhanmu, waduh. Manang na HP, dilihat pasu-pasu Tuhani ale joloi gopu-gopu Tuhani le anon na olo do jalom muna.
dalam rangka memberi yang terbaik, taparadihian pilihan isian bagas tabi mangina. Itu yang terbaik. Ya, unang dung mardalan kantong pilihan, maredek bardalan kantong pilihan, baru pe idadapi dompetna, idadapi tasna, maos idadapi. Dibuka dompetna adong narara. Songon na sayang pabelgahu indah. Ibereng musa dompet na biru. Tong do pabelgahu indah. Bahasa maos ibereng lewat makantong pilihan. Karena nggak disiapkan dari rumah. Siapkan, berikan yang terbaik, termasuk mempersiapkannya dari rumah, memberi yang terbaik. Dia tidak rela memberi yang merah dan yang biru tadi. Songonda pabelgahu. Saya mau siluluina geleng dangadong. HP edeni pilihatta mohado. Ede pilihan di HKBP, di tata ibadah HKBP itu luar biasa itu. Tahedi ede pilihatta molo lau menutup ibadah. Nasa nanile honmi todi ro di pamataku. Hosa dohot guguki ro di saluhut artaku. Rodi saluhut artaku. Lalu apa kalimat berikutnya? Uduti hamujo. Ahado didok tahe kalimat berikutnya. Ya. Upasahat itu ho naso. Nah lo. Wis. Luar biasa itu. Sude nasana nilehonmi upasahat itu ho naso usatokudo. Dalam beberapa diskusi memang muncul komentar aibora mapuang ede pilihan di HKBP oninna. Upasahat itu ho naso usatokudo, luar biasa. Tapi holan lau pasak pilihan naking nga marukil, hola dibuka dompetna. Sayang. Saya maus mengaluli negeleng, Di bahet debata apa ukuran niaka pilihan si pilihonotta itu sebagian kecil sebenarnya manginang ya. 1/10 itu kan kecil kan? 1 buat Tuhan, 9 buat kita. Jala di pasahat debata apa ukuran niaka pilihan diturpuk jamita sadarion. Oti doi geleng doi mehmet doi dibadikon pasu-pasu nata jalo siat debata. Amin. Itu yang utama. Kita lupa melihat berkat, kita fokus melihat apa yang mau kita beri. Sawoti doi pangido Tuhani ternyata siap kita. Sauti do dipangido Tuhani piliata dohot hamauliateota. Dang tarasam dinggan basa dohot asini rohani debata. Amangina. Ya. Dang taretong godang ni pasu-pasu ni debata tu hita. Seperti kata lagu bahasa Indonesia ya. Kalau bahasa Bataknya agak berbeda memang kata-katanya. Molo hata Batakna didalani Yesus tano dohot laut. Tapi kalau Kidung Jemaat bahasa Indonesianya, Kidung Jemaat 439, bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Itu yang sering kita lupa. Berkat Tuhan mari hitunglah kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Kita ada di sini, bui hitamar minggu, di Tikion di Bagasan Hahipason, uli-uli hamu amanginang, sehat, sukacita. Ini berkat terbesar. Gudang dongat tanah si hol rohana mar minggu, dang bui mar minggu. Opname i rumah sakit, di ICU. Menjaga keluarga di opname di rumah sakit. Ini berkat terbesar. Kita masih bisa marsaur, marhite, parmingguat tasadario. Banyak berkat. Kalau kita bikin daftar, tidak cukup berim-rim kertas untuk menuliskannya. Mari
mengingat berdasarkan kepada berkat yang tak terhitung jumlahnya yang kita terima dari Tuhan, mari kita berikan yang terbaik untuk Tuhan dan mari kita lakukan kebenaran dan keadilan dalam hidup kita. Amin. Martang yang mahita. Pinuji pinasap guarmu nabadi ali Tuhan Jehovah manami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami mauliate ma Tuhan nung ngadi patu begihon ho hatam nabadi atu tonga-tonga nami apala di minggu judika sadarion dipaingot ho hami marhiti hatami ali Tuhan asa gabeana komu naburju hami nasitong natikos hami madalaton uhum dot hatigoran di bagasan gulu namion ay ido tutu hataridaan ni akana porsea di ngulunami tarlubi di tonga-tonga ni huriami atau ngalitod di porbadia lopo kon mahatami tu bagasan rohanami pargugui hami maka nguluhon dohot mangulahon hatami di bagasan ngulunami si ganupari ramoti pasu-pasu sude ruas ni huriam di HKBP Serpong akka poso-poso dana remaja nama godang nama tua sahat roh dia akan nalanjut usia si roham ramoti dongani hami toktong ali Tuhan akan namar sahit say dulo manasida apeho tangamu nabadia tu pamatangna leon hahipason hamalumot dinasida akan nagali pargugui akan namarsak apuli mali Tuhan pasu-pasu pargugui parbisuhi akan naposom padita parhalado nang sudia karuas ni huriam nang malehon gogo dotiki namarhobas di tonga-tonga ni huriami ali Tuhan anggiat marhite pakobasyon nami taruli pasu-pasu dotang ni haporsyaon ruas ni huriam jala tau sangap di goarmu na badiai. Mauliate madihwali Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita sian bukwede 754 mamuka sian ayat sada jala tapasahat piliata bahen tudana Paskah. Kelas di doha dingalukon go kelas di doha dingalukon tetap dingalukon mau liate go kelas di doha maringan halami Tuhan dia kelas ni roha maringan olong di Tuhan dia madame jala sonang dorohakon dingalukon madame jala sonang dorohakon totong dingalukon mau lihat nolong ni Tuhan dia mau liate go kelas di roha maringan nolong ni Tuhan dia Doholon di Jesus dingalukon doholon di Jesus dingalukon
Maringan holong di Tuhan Dia. Mau lihat tegok kelas di roha. Maringan holong di Tuhan Dia. Dan hoda wuhum behau di ngolukon. Di ngolukon. Di ngolukon yang hoda wuhum behau di ngolukon. Tolong di ngolukon. Mau lihat tegok kelas di roha. Maringan holong di Tuhan Dia. Mau lihat tegok kelas di roha. Maringan holong di Tuhan Dia. Dohau di ngolukon, di ngolukon, di ngolukon marlas ni roha. Dohau di ngolukon, totong di ngolukon. Mau lihat tegok kelas di roha. Maringan holong di Tuhan Dia. Mau lihat tegok kelas di roha. Maringan holong di Tuhan Dia. Tatangnya konma peliata martang yang mahita. Ali debata manamina di banua gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lileon mi tandira di pamataku. Hosado hododo kirani saluhut hartaku. Upasah di Tuhan nasaun satong Ali amanamina di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut ma lomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodon ampuna harajan daragom roni hasang
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amen. Dengan milas roham Yesus si pangurupi milas roham Adha porseani dotos ni rohami Mardongakan Yesus si las roham Las roham Mahadongakan Yesus si las roham Marsinon nama dia Bita pakirimami Madongakan Yesus si las roham Molo Yesus dongan milas roham Jaga nonton di milas roham Diruanmu matoton damena lonai saleleng di ngalumi las roham Mahadongakan Yesus las roham Marsinon nama dia Bita pakirimoni Madongakan Yesus las roham Yesus milas roham Yesus si pangurupi milas roham Adha porseani dotos ni rohami Madongakan Yesus si las roham Las roham Madongakan Yesus si las roham Marsinon nama dia Bita pakirimoni Madongakan Yesus si las roham